Lalaro nga tayo. Ano ba naririnig mo? Okay, lalaro ko. Download mo. Baba mo yung pulpo dyan sa kasuklay. Wait. Ano ka naririnig ka na? Sigaw pa ka lang may tunog eh. Hala. Basta ka na animal ka, no? Ano na lang Ano kaya? naririnig? Papasigawin niyo pa ako may tao sa taas? Boxing. Boxing. Oo nga, diba wala pa tong ipin kaya natin, Steve? Ate pa yan. Pacquiao. Namamenta yung dati. Pero si TV. Ito video. Ito. Ayun o. Nandito ko. Gantayin natin para doon. Huwag mo ilikot ako. Uy, bakit ilikot? Ano gusto mo nakita yun? Sino? Grabe. Ito pumunta tayo. Ay, bro. Ano sa yun? Bilis. Oo, ano yung pinadala mo? Kasi sa akin ng ano? Ng ice. Go. Ano Step. yun? Go. Step. Go. Step. Pepitan, no? Go. Nata-tiktok ko na din yung pepitan. Go. Andito na yung pepitan. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Ligor! Ligor! Ito yung prediction. Ligor! Harin mo? Ligor! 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 Ito yung prediction na Nasi muka cuma pas-pasan Pas-pasan apa Dolar Garut Garut dolar Dodol Garut enak dol Nasib muka cuma pas-pasan Apa memang ini takdir Tuhan Tapi jodoh tetap ada Tak cuma minta doa Biar tak salah doa Nasib muka cuma Mami, may bukiti! Ano? Mami, may bukiti! Ano bukiti? Sa likod mo! Ano yan? Bukiti! Ano yan siya? Lizard. Oh, ano sa Tagalog ang lizard? Bukiti. Butiki. If you want to know what you will look like when you grow up, first, open the time machine. Mga tol, sino pwede sa inyo ma-challenge? Pag nahabol niyo ako, bibigyan ko kayo ng 5,000 pesos. Ito yan? Oh, ano? Game ka? O game, pag sinabi kong go pwede mo nakahabulin. Game? Oh, tara. Ha? Parang mabilis to Game na. 2, 1, go! Uy, utos ako.
Next time, boy. Mamaya, hindi ka pa wala itong 5K ko. Uy! Mga tol! Mimi, Louis Vuitton, ni Dani Canton. Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ready, father? Quả chùi ăn không phải đây. Để. No. Okay, smile whenever you're ready. Told you. Ew. Yellow teeth Frank on my DM. Things you guys like about me. I really like how you always make sure that. What? Did you brush your teeth? Shein. Kapra. Yak! Ano yan? Bakit? What happened? It's okay. What's wrong? Hangin, papaluin ako. Hangin, papaluin ako. Bagong buhay, bagong babae na naman naging fit sa akin. Grabe naman, ang ganda, accept natin. Tapos nagulat ako kasama si Mikay. Ha? Sabi ko sa kanya dito, Ate Kauri, akala ko magduduwa lang tayo, may kasama pala. Ay, pre, jowa ko yan. Lalaki ako kasi kaibigan ko na si Mikael. Lagi ko lang nakakalaro pag tulog ka na. Akashi, sorry. Malakas kasi siya maglaro kaysa sa'yo. Lagi mo akong sinasaktan. Grabe nga, nakakonektor siya dito. Tapos nakakonektor din siya ni Gushon. Magkaibigan lang. Ang langsung mahatampak na Mengan ang kulakimbangan I'm joy. This is sadness. That's anger. This is disgust. And that's fear. I'm joy. This is sadness. That's anger. I'm joy. This is sadness. That's Hey, baby.
C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fox. G. Let's learn the alphabet along with the animal names. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. Monkey. N. Nighthawk. O. Ostrich. P. Penguin. Let's learn the alphabet along with the animal sounds. Q. Quail. R. Rooster. S. Sheep. T. Tiger. U. Umbrella cockatoo. V. Vulture. W. Whale. X. Xenopus. Y. Yak. Z. Zebra. We have learned the alphabet along with the animal names and animal sounds. Alphabets. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Grandma shark, do-do-do-do-do.